Ku-social network more than ukuthi ku-social. So and then lapho khona sikwazi uku-engage with them through this bakwazi ukuzwa izwi langakhona. And then sasolundi ngoba uSikhosana unkosikazi nogogo lapha ngoba kwezomunye ubaba engabazi So uyeza ubaba omdala ehloniphekile uthi eyi, so aze ajabule ukubona finally uthi ngihlezi ngibona kuma-social network and then ngilandela and then bafaka ushumayela and then ngizibona. Namhlanje ngijabulile ukuthi njengoba ungena ngathi namhlanje ngizobe ngimoja bukhoma ngoba uJesu ngathi ufuna abantu abahalela ukumoja bukhoma. So we thank God for that also and then for i-service eyenziwa lenkonzo abayenzayo yokushutha kuyakuncane, but it goes a long way, and so we thank God for them. Silibandla ke bazalwane elimthandayo uJesu. Silibandla futhi elibelibelayo kakhulu kuKristu. This is our mission: taking the gospel outside the four walls is our absolute foundation of our church, which is Mark chapter number 16, verse number 15 to 16. And then also it's making disciples, because we believe that when we equip people, they're going to be effective. Which is so into us spend a much yona. It was discipleship. And then in discipleship, bazalwane, akusiyo nje a student. It's not just a student, but a disciple. A disciple umfundi ongafundi kuphela lento omfundisayo yona bese edla nempilo yakho. Yeah, that's why uJesu waba nabafundi and then lawo bafundi bakhe labo abafundanga nje into ayishoyo kuphela balalele kuphela, but also they imitated the life of Jesus. Okay, you understand? It's okay. They also imitated the life of Jesus. Baba ingxenye yokwenza leyo mpilo kaKristu. Malibonga igama leNkosi. Yeah. So now lento yobuChristian also yokuthi singamaKristu akusiyona into thina yokuthi si title nje, but it's a life ebese isho ukuthi impela umKristu. It's beyond just ukuyisho, but this is our life. Beyond ukuthi sibe ne-title ukuthi singamaKristu, thina masivela siveza ubuKristu. Malibonga igama leNkosi. It's us who are Christians, more than just a title, but impilo esiyiphilayo it shows ubuKristu uqobo lwakho. So that's why abase-Antioch nakuba babe abantu abangakholwa bengama-heathen babumlangeni, kodwa they looked at these people, at these disciples abafunde kuJesu baze baduplicate nempilo kaJesu, bayiphile impilo kaJesu, bababona ukuthi they are more than just being disciples nokuphila impilo kaJesu, but these ones are Christians, banjengaye uqobo ngabo uJesu. So I pray to see a day whereby ibandla will move just from being ibandla nje kuphela, limove from that level lingene kwi-level whereby we become like Christ indeed on earth, sibe njengaye emhlabeni. Ukuphila kwethu, inkambo yethu, ukukhuluma kwethu, ukwenza kwethu, uku-interacta with the culture of our time and uku-interacta with dichotomies of life and oppositions, and we begin to be exactly how Jesus could have acted in the times that we are living here. Malibonga igama leNkosi. So now as a church we need to develop ourselves to that level ukuthi sibe yilawo ma-disciples athi umuntu mayehlangane nathi abone ukuthi ngihlangane nomuntu ongafani nabantu bala ehlabathini nje abajwayelekile. I've met with someone ongakhulumi much ngoJesu kodwa who acts as Jesus. Angihlangananga nje nomuntu ombangela umsindo ngentshumayelo, but I've met someone who walks the life, who walks the preaching, who walks the teaching, and then mawubuka uyafunda, ufunda uKristu. Amen. Babamba bona Nkosi. Amen. Kwamele abantu mabesibuka bemfunda uKristu kithi. Ingakho uPaul ethi lingisani mina ngoba njani bazalwane? Ngilingisa uKristu, kusho ukuthi maningilingisa angeke nithi go astray because I'm already swallowed into the life of Christ. Manibone mina ngiphila nokwazi ukuthi nibone impilo kaKristu at work. Amen. So uma nike nalingisa mina ngeke niduke because nami ngenza sure ukuthi amehlo amahleli kuye. The more ahleli kuye manibheka mina niyobona uKristu. Amen. Baba uJesu. Amen. Ikhona bana kaKristu. So but I'm going to be short because enhliziyweni yami ngibeke to encourage someone who is going through some things. And then ake simbheke kuJohn chapter 6, 6, 16. Behold, verse 20, 30, verse 32. Yeah, siqale verse 32. Behold, the hour cometh, yea, it's now come, that ye shall be scattered every man to his own, and shall leave me alone. And yet I'm not alone, because the Father is with me. Bhekani, isikhathi siyeza, yebo, sesifikile sokuba nihlakazeke, lo nalowo aye kokwakhe, ningishiye ngingedwa. Nokho angingedwa, lokhu uBaba unami. These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulations, but be of good cheer. I have overcome the world. Lokhu ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula kimi. Ezweni niyakuba lusizi, kepha yimani isibindi. Mina ngilinqobile izwe. Yimani isibindi. Ukuba kwenu isibindi, nima isibindi because mina sengilinqobile izwe. Okusho ukuthi hayi ngoba animi isibindi based on the works that you have finished yourselves, but nima isibindi based on the finished work I have done for you or on your behalf. Babonga banenkosi. Awukho courageous ngenxa ye-education onayo noma ngenxa yomsebenzi owusebenzayo noma nemali oyiphathayo noma nohlobo lwabantu ohamba nabo, but you are more courageous. It's simple. That courage comes from the one whom you are looking at. Uma ngibheka uKristu enqobile konke, wathi unqobele mina, then uthi Jesu, be courageous ngokuba mina I have overcome the world that is righteous like this. Malibonga baba lenkosi. This world that is so furious against humanity, that want to swallow people, want to destroy a human nature, wants to destroy a destiny. Le mhlaba esiphila kuwo is very hard. And then there is evil everywhere that is looking out to kill your children and to kill you and to destroy destinies. Ukuthi abantu bangafinyeleli kwi-perfect purpose kaNkulunkulu and destiny uNkulunkulu ababekele yona. So we are living in a time whereby even nabantu oyitshela ukuthi uhamba nabo, either ifamily or whatsoever, bathi bekushayela izandla kodwa ngale inhliziyo yabo ikayibonzi ngawe. We living in a hard world. It's a cold world, kwasho abanye abamaningi bathi it's a cold world, it's gonna bind you up. We are living in a cold world that doesn't want you to succeed, what doesn't want you to become any better. We live with people that they love you as long as they can still benefit out of you. Immediately when they lose what they can benefit out of you, they disappear from your life. We're living in a world that is hard. We're living with people that are not willing to stand with us when we're losing. Yeah, bazalwane bami. And then when there are people ababa nawe uma ulahlekelwa noma uluza, you must appreciate those people because there are few people who stand with people when they are lost. Now, bancane abantu abama nawe ulahlekelwa umsebenzi. Kodwa mhla wathola umsebenzi bawuba baningi abantu abawukuye kule ndawo. Bancane abantu abakubiza ngomngani uma ngabe ulahlekelwa imoto, ulahlekelwa umuzi, ulahlekelwa yikho konke kade bakuthanda, and then ulahlekelwa imali yokubathengela inyama, nani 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 nani. And bancane abantu abakwazi ukuma nawe. And then abantu abami nawe u-down, you must appreciate those people because they genuinely love you. Not looking for anything from you. Awu malonga malenkosi. That's why ngiyathanda ukuthi ngithi appreciate abantu abakhona manje prem yakho ungakabi nalutho noma ungakabi nalutho. And then because those people are genuine. Those people are genuine. Ungakaphakameli leli zimo yakulo. Honor these people. Ungathi futhi mhla uNkulunkulu esakuphakamisa bese ubakhahlela because uyokulahla abantu abakuthanda ngokweqiniso. Babonga balokho. Abanye bethu balinyazwa abantu esihlangene nabo ngendlela that we thought these people they love us so much that they never loved us. They were looking for things out of us. Malonga balokho. So we live in a hard world and then uthi uJesu, "In this world you shall suffer tribulation, you shall be in trouble. You shall go through a lot of struggles." And then, by the way, uveza ukuthi uqala uveza lapha ukuthi sekusondela isikhathi lapho nizohamba nonke nibuyele emakhaya ningishiye ngedwa. Kodwa angisele ngedwa. Uyayizwa loo nto? And then okusho ukuthi kufika isikhathi la khona no one is gonna stand by you, but kodwa awuzuma wedwa uma uKristu engakuwe. Uthi nakuba nizohamba, but our God, my God, my Father is gonna remain with you. Usala nobani uma ngabe bonke abantu bekufulathela? Yeah. I think about iningi lethu like kwi-situation la khona ushonele nothandiweyo wakho, la khona abantu befika khona every evening lonke befuna ukuhlala la ekhaya, bethi zithi neyihlobo lalelana asiyindawo, khululeka ungaworry, sila sinawe. You see, bethi khululeka ungaworry, sinawe. Hawu mntakabhuti, mntakabhuti, until the wheels falls off. Malonga balenkosi, mntakasisi, asiyindawo. Wena isho yonke into oyifunayo, sinawe thina. Masiqeda futhi ukufihla ubhuti wethu and then sizoba nawe futhi. Khululeka, siyindawo, sobe silayo nawe. Ududuzeke kakhulu, ududuzwe yilawo mazwi, uze ukuthi hayi, uyabona imanga nomndeni, imanga nabangani, kube nabangani abathi mngani wami, thina kahle kahle sinawo, asiyindawo, don't worry. And then bayakududuza benjani bazalwane? Kumele futhi basho lawo magama for the time, but masiqede ukufihla lo esimfihlayo, malonga balenkosi, sesikhumbula ukuthi there is reality, kunomsebenzi omele sibuyele kuwo, right? And then kunemindeni okumele sibuyele kuyo la, kunabantwana okumele sibuyele kubo, kunalokho kumele sibuyele, hhayi ukuthi bahambe ngoba bengakufuni noma bengafisi ukuhlala nawe noma ukuba nawe. Ungazi ube bitter, bahambe because vele impilo ibalindile. Into ebuhlungu ngokufa bazali, sixoxa njengabantu, and sixoxa like a friend to a friend. Into ebuhlungu ukuba angifuni ukuhola mina, ngifuna ukuba yena. Babonga bankosi, amadoda, angifuni ukufa yena. Why? Because I've noticed ukuthi abantu they move on ngokuqeda. But bazalwane bamove on. Ushadile, weseshadile. Abantu benze bazalwane. They move, life still goes on. And then impilo iyaqhubeka ngaphandle kwabo. And then that's one of the saddest thing in life. Ukuthi and then ngiyangizwa nje umuntu ethi ayi, mina sengifisa nokufa kahle, ufisa wena, angifuni ukufa. Because abantu have got a tendency of continuing in their life. Bayaqhubeka baphila abantu. Bakhala for those few days. Emva kwalokho abantu benza nini? Baqhuba nempilo. And abenzi into wrong vele, impilo ibalindile. Because bona they still have got some years to live. They still have got some things to achieve in life. They still have to enjoy. They still have to be excited. Abakwazi ukuhlala and be swallowed in the pain of your loss. Uhambile wena, sikwazi ukuthula. So nje bazalwane, yeka into yokufisa ukufa kube seduze. Ukufa is not just something of ukuthi athi hey, sengifisa nje kuyona emathuneni. Hayi kahle, hamba ubonana nabo emathuneni asile. Sobonana emathuneni. Hayi manje cabanga. Asihlale lapho. And there is still a life to live. There is still a destiny to be achieved. And then esebahambile kubuhlungu, kodwa we need to continue to live. Life goes on. Life goes on. Hawu bazalwane bami phela awu mina futhi ngizanonkosikazi ngisasemncane naye usasemncane wene. Lesijabulilo lesi la ngaphandle. I'm here to live to see the goodness of the Lord in the land of the living. Usho njalo uDavide uthi I'm still yet to live to see the goodness of the Lord in the land of the living. Khona abanye abathanda ukufa abakaboni even the goodness. Angikwazi ukuhamba ngingakaboni the goodness of the Lord in the yes sengitholile uJesu but I think there is still more to Jesus. There is still more. There is still more in Jesus. There is still more he wants to give. There is still more he wants to develop me into. Akakapheleli la. So now uthi kuJesu These things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In this world ye shall have tribulations, but be of good cheer. I have overcome the world. In this world, uJesu ukhulumayo, uJesu ukhulumayo. Lo Jesu Kristu owazi ikusasa lakho, uyazi ukuthi hayi noma ngabe uhle namhlanje ujabule manje. Udle kahle manje. Kodwa in this world, it's guaranteed if you are in this world, you shall suffer tribulations. Regardless ukuthi uphila impilo enjani, usalele kuyiphi ifamily, but if ukulo mhlaba, lo mhlaba lo, and then it will somehow take you through tribulations, will attack you. Malibonga bale And uyabona phela ukuthi wena okwamanje aso you are in pursuit of money. Usafuna imali, usafuna imali. Uyabona mhla imali wayithola, ubona ukuthi kahle kahle money is not everything. Yeah. Ingayimpendulo yakho konke but it's not everything. Imali ayisiyi peace. Imali ayisiyi joy. Unganayo but imali ayisiko ukuthula. Ayisiyo intokozo. Ayisikho konke lokho. Hello Maviki. Uyaphila? Ah, akusemuhle manje wena. And so angisho imali bazana ngeke izikuthengele. This is beyond money. This is joy. There are people who've got money but who doesn't have this. Wenza kahle wasondela. So there are people who've got good friendships, good deals, bazana nabantu abakhulu, but they cannot have it. Maloko maloko. Uyabona mhla wahlangana nomuntu onayo yonke into kodwa onganalo lo hlobo lesibusiso. Umuzwa indlela alimele ngayo. Uthi esejabule ngemali kodwa kube khona lento ukuthi kodwa khona into eshodayo. Akuphelele. Awungcono ungcono wena. Ubathi ukuthi ngcono ini ngoba mina ngihamba ngesikorokoro nje. Noma sisahlala endlini enjani njani ethi ungcono nomndeni okwazi ukubona nakho konke lokho and everything. It's better to have children than to have what I have. Life is beyond what you think. It's beyond money. Hey, namhla ngasebenza impilo iyovele iqale ihlangana. Hayi khululeka ayiyohlangana. Impilo ayihlangani imali, ihlangana la kuJesu. Ngakho uJesu ayihlanganiswa umsebenzi. Ukuthula akuhlanganiswa umsebenzi, kodwa ukuthula kutholakala ngokuthi uthole bani. It's all about a person Jesus. It's all about a person Jesus. And then if I find Jesus, I find peace. Yeah. In this world you will have tribulations. Okuthi mawuphila emhlabeni usazobhekana nezinto. Yekela ukuthi uma ubhekana nezinto ucabanga ukuthi shuthi wena nje uNkulunkulu akakuthandi. Lithi iBhayibheli uma usasela emhlabeni uzobhekana nezinto. Nibona abantwana? It's guaranteed. It's irreversible. Ukuthi as long as you are in this earth, you are still gonna face challenges, opposition. Usazoba nabantu abakuzondayo. Yeah. As long as like hayi mina ngijejile noma sengithandana noJesu senguJesu and then abantu nje bazovele bayobe bebe attracted because of the anointing. Khululeka. People are still gonna be falling and running away from you ngenxa yalo Jesu manje bamukela. Amen. Izolo ukudlubulunda uhlupha kodwa namhlanje usune peace and then usumake wenza peace with people, uthi wenza peace with them, they don't want it, bakufuna usayile nto lezo. Why right isaphuza uyazi waye right nje sayiselwa funa ukusindiswa nje angisamuzwa kahle, abasakufuni ngenxa yani yensindiso, kwale nsindiso yakho isiyabaxosha. Yeah, uthi hayi mhla ngaba nemali abantu bangithanda, uthi mhla waba nemali batsho ukuthi iy'nyoka zodwa. Inyoka zonke nje empilweni yakho. Iy'lwane nje zizele nje ukuzothumela igazi lakho kuphela. And then mhlawumbe ingekho leyo mali, abekho babuya mhla isibuyile leyo mali. And then kube khona abathi phela lokho nje into zami kahle. Yabona lapho. Ya. Namhlanje angiphethe namhlanje ngikhuluma amaqiniso namhlanje. Babonga Nkosi. Kube khona laba bathi hawu, lokho phela into zami phela kahle. Ayakasezwa usephakeme lapho uzama by all means. Ungashintshi from who you were and ukuza down to them, but still bakubona ngathi baphakamele. You've ever been in this situation? Uthi uqeda i-tertiary, awukatholi nomsebenzi, already sekukhona abathi kahle lo kanje aqeda isikole lo, ucabanga ukuthi sengcono ngathi la elokishini kanje. Cha, imfundo this, ubona ukuthi mhlawumbe athole umsebenzi bawuba yini. So if you're a pleaser of people, you will suffer for the rest of your life because you want to be loved by everybody. Awusiyi imali ekuthanda. Tshela makhelwane. Abahamba abantu, abahamba. Sala siphethe. Now, empilweni yakho ube nayo lonto ukuthi hayi, abahamba kanjani? Usala kodwa mina usala ngine because there are people who come in your life for a certain season and for a purpose, and then mawubagcina beyond the season they were meant to stay in your life, they will affect your destiny. Aningizwanga? There are people, uyamkhumbula uLothi ehamba no-Abraham? Bahamba together and noma baye kuNkulunkulu, bahamba together for a certain season, kodwa kuthi masekumele ebhobokele kwi-destiny yakhe, kwacaca ukuthi uLothi akumele abe yingxenye yaleyo destiny. ULothi kumele athole i-destiny yakhe naye, no-Abraham athole i-destiny yakhe. So athi uNkulunkulu, lalela, hlukana nomfowenu, hlukana noLothi. Bahlukana. It was painful, I'm sure. Bahlukana on that day. Ukuhlukaneni kwabo and then uLothi wathola i-breakthrough yendawo yakhe, wakhetha indawo, wathi ngithanda leya, wathola leyo breakthrough and then kwamlungela naye, because laba bahamba yakusho ukuthi nabo into azikolungela labakhona. Nikhona lo bantwana? Wena uyathanda phela ukuthi uma abantu bephuma empilweni yakho ucabanga ukuthi sebawofa. Abanye bayophila la. Baba uJesu. Awuyona i-center ne-fountain yabantu ukuthi bonke abantu abaseduze nami izinto zabo zobambela. No, ukuthi abantu baxabene nawe akusho baxabene noNkulunkulu. Awuphinde umtshela makhelwane. No, waxabana nawe. Waxabana nawe. Hayi. Ya, basazoqhubeka bebe right noJehova. Awuphila mtshela ukuthi phola. Phola. Waxabana nobabili. Ayimfaka uNkulunkulu yakhe. Yeah. And then ukuhlukana kwethu naye lowo, uNkulunkulu unikeza i-portion yakhe where he will excel or they will excel, and then bese futhi nawe uNkulunkulu ukunikeze a certain portion where you will excel in that portion. Malibonga bale Nkosi. Yila leli verse. Phela thina sibona abantu la ebandleni abazonda abantu, babazondela ukuthi bahlukana nawe. Then abantu ba-right babesahambisana nawe, abekho abasebaxabene noNkulunkulu mhlaba bangahambisana nawe. Ukuthi you are disagreeing in something, it doesn't mean ukuthi I'm disagree noNkulunkulu. Ukuthi ngibambene nawe, ngibambananga noNkulunkulu. Makabonga uJesu. So bayeka abantu abahambe, abahambayo uyosala wenza njani wena? Yeah, have peace with people. And then umuntu okumele ungalahlekelani naye yilo muntu, umuntu uYesu. Kukho konke, above everything, never lose you. Mhla waluza uJesu, lapho la kwamele ngathi uyaphambana ekhanda because angikwazi. Kwasho inkosi ogama lalo uDavid, yathi ngelinye ilanga, "Lord, and then please not cast me away from your presence, and please take not your spirit away from me. Please, Father, take me not away from you," because wazi ukuthi ungalahlekelwa amadodana, washo namadodana kwenzeka lokho nalokho, amjikela umhlubuka amanye amadodana and everything, kodwa kuko konke lokho akakaze esifile ubuhlungu okufana nokuthi I imagine the loss of the presence of God, because he has seen it happening to Saul, ukuthi ngenkathi uSaul elahlekelwa ukhona. USaul wayephambana ngekhaya. Hayi, it wasn't easy. USaul waphila impilo e-devastated life ekubeni eyinkosi esebukhosini, kodwa wayephila kabuhlungu eyinkosi enjalo. Why? Because ulahlekelwe ukholo. Ekwi-position of power and authority, kodwa ngenxa yokulahlekelwa ubukhona bukaNkulunkulu, he lived a sorrowful life. Waphila impilo ebuhlungu. Umuntu onganakukhona kwaNkulunkulu ugijimisa nabantu for nothing, hlezelwa nabantu, hleze egijimisa abantu. And he was fighting umfana omncane uDavid. Why? Because ukhona busesha anganayo peace and a kingdom. Usahleli lapha kwi-kingdom, kodwa akasanayo ubukhona boNkulunkulu. And uhleli, masithi take it further, uNkulunkulu kuyenzeka iyona boss yodwa emhlabeni ekhona, kahle kahle akusena semhlabeni yangapha, iyona boss yodwa ekwazi ukufanisha umuntu ngabezinto, imiyeke futhi eqhubeke ehlale iposition, kodwa emxoshile. USolomon wayexoshiwe, bazalwane, kuyena wayesexoshwa, waharisha omunye umuntu, waharisha lowo muntu lowo wabekwa kuleyo position, kodwa engakahlali kuyona physical. Is the only boss. That's why uNkulunkulu ukuharishile wena, wakubeka as a certain person in a certain authority and position, kodwa physical awukakahlali nawo, kodwa it doesn't mean that you are not hired. He's the only boss who hire a person and wait for his time. He hires a person, eharisha umuntu bese elinda isikhathi sokuthi no, lona sengimxoshile, kodwa ngingamsusa, usahlele esihlalweni, kodwa ngimxoshile. Sengiqasha umuntu for the same position. Kunomuntu spiritual osahleli kuleyo position, kodwa physically usahlelele umxoshile. Ethula uNkulunkulu for ikhaya. Bese hayi, no, we busy. Phela uNkulunkulu kuba ngathi udlala umlabalaba esezulwini lakho. Yabo, i-chess game, ukuthi ungathi uthi nje uNkulunkulu. Khona abanye abantu abafa kwesinye isikhathi, kanti uNkulunkulu ubhizi udlala le-chess game yakho, osemdlalo sekuvela lona. Babonga abanenkosi, ibuhlungu, kodwa kukhona abantu uNkulunkulu and then ababa victims e-elevation yomuntu othile, ababa casualties okuthi khona phakanyiswayo. Kunama-casualties and then akhona uthola ukuthi waba i-casualty ngenxa yokuthi khona wayephakanyiswa uNkulunkulu. Yawazi ama-casualties, abantu abasala empini, khona abanye abasala empini and then ngenxa yokuthi babesendaweni e-wrong ngesikhathi esi-wrong, kanti ukuthi khona kuza ku-elevate. Ha, abantu bangaba nenkosi. When God elevates man, nothing can stop him from elevating. Nothing, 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 no man, no position can stop him. When he elevates somebody, kuzoba nama-casualties along the way because he's lifting a man. He's lifting someone. Malibonke ngaba nenkosi. So now, bazalwane, ngifuna ukuthi bese ngikhuluma lokho, bese ngichitha. And then when we are on earth, we are living in a place that is full of storms. Ama storms are part of this life that we live. Ungashiyi uNkulunkulu ngenxa yokuthi ama storms. Ama storms ayohlezi. Hence the Bible, it doesn't speak about moving the storms. Ithi iBhayibheli, umshumayeli uthi when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord will rise and stand against it. So whether it's just the mentality and the focus and the perception and the mindset yakho that must be ready ukuthi every time makuza ama-storms, there's an elevation that is coming. Amanye ama-storms, yekela ukuthandazela ukuthi ama-storms awangaseza empilweni yami, uyohlezi kwi-position eyi-one. Storms are necessary. Attacks are necessary. Pain is necessary to harness power. There is no power without pain. Yeah, there is no elevation without rejection. Yeah. There is no dimension, there is no next level without stepping back a little. Kunesana khona ubuyisela khona emuva, kanti uNkulunkulu ubuyiselela the next dimension. He's preparing you for the next dimension, for the next phase. Because uNkulunkulu, thina masithandaza simlindele nasimlindele khona wezulu. Kanti uNkulunkulu uma yena sithandaza kuyena. Unawo lo mkhutshana wokuthi masithandaza lowo mthandazo wethu evele uNkulunkulu ezosebenza wena kuqala before ezobusa kule nto oyithandazelayo, because le nto oyithandazelayo ayikho nzima kuNkulunkulu, kodwa into enzinyana wena ukuthi ube prepared for lento oyithandazelayo. Ngenkathi uyicela, akusho ukuthi uNkulunkulu usazoyicinga yoyidala eyakhe nje, kodwa hey, wamfaka emsebenzini lo mntwana. A-e, awumfaka emsebenzini. It's something that is there provided, it's yours, but inkinga uwe awukakabi ready for what God. And then indaba isele ngakubani kwanhlambeni? Ihlale ngakumina. Akukhona ukuthi uNkulunkulu uyahluleka, akukhona ukuthi akakwazi ukuprovide, akukhona ukuthi aka-answeri. Usadila nami, usadila nami. Makabonge uJesu. So now storms are part of this journey that we are in. Attacks are part of this journey that we are in. Rejection is part of it. Ukulahlwa is part of it. Do not feel like uNkulunkulu akakuthandi ngoba nakho. Sonke sidlula sakho. Trust me. Wonke umuntu okuleli ukuthi noma bathele, kodwa kunalento engemphethe kahle. Yeah, kunalento afisa ngathi ngabe silungile yini. Trust me, and then wobheka umndeni wakini, nakho umndeni wakini avuyi-chaos. Uzoyitshela ukuthi wodwa i-chaos. Kanti usibona sesigqoke kahle nje, awazi. And then ungaze ushiwo wakini umndeni uthi ngiyaresigna kulo mndeni. Shintsha nesibongo. Ungashintshi isibongo. Uze ufuna ukuba omunye umuntu. And then no umndeni wakini uright. And then kune-chaos, uma ungeza nokwakithi nakhona bazofika uJesu. Everybody is going through something. Awungaze ngawuthanda umshado kasibani. Yes, move. But masingabheka kulowo mshado. And then you will notice ukuthi it's not what it looks like. Yeah, and then, because akusho masishutha ngapha i-parking lot ngeke size sifinelane. So funa sifinelane netho. Ashashutha. Nawu ushasimala umusho. So manje uma ukuthi we are going through something ngaleso sikhathi, akusho ukuthi iy'thombe sizoyiveza kumele nazo zihlile. Ah, wena ungasifaka isithombe esiningi. Why abashadi ufuna bafake iy'thombe eziningi? So now njalo ngobona nemshado walapha nokuthi iy'thombe zakho noma namavidiyo, asiyikhiphi ifoni sividorize masilalele ngakho ngoba lenkosi siyikhipha amagama, masiyikhipha hleka bhekisela. And then angeke ukhiphe ividiyo and then nihlinelele because akusisi isikhathi samavidiyo. So now yonke into oyibuka uyithande lapho ngaphandle, it's not what it looks like every time when you are in. But these people are working it to be better every day. Either umshado uyasetshenzwa to be better every day, but akusho ukuthi lento oyibona esithombeni njalo iyona. Yeah, hawu, mayikhulumile indlela abahleze bemamatheka ngayo nje le couple iyangichaza. Lalela, awukazi ungene ebedroom yakho ufice omunye elele lapha kwiveji yombhede engathi uyona, no kube khona ukuthi usephushe ukuthi and then ubusuku kube kude ubelele and then waze phenduke no uthe nje mayeqala nje eqala ngene ebhedini wangena kule position, babhekane nomuntu abhekane maloko balenkosi. So now these things, bazalwane, and then ungayibulali uzuyilimaze ngenxa yokuthi ubone, because siphila kwisikhathi se-social media whereby everything is classy and that is flashy and everything. Ayikho into. And then even le movie, uma kubonakala ngathi ayivezi lento abayifunayo, kuthiwa cut, qale phansi. Yeah, because akuvezwa into ongafuni ukuthi ivele, kuvezwa into okumele ibonwe abantu. So now, bazalwane bami, ngizama ukuthi everything in life has got its own storms. Eyi, lo mndeni uyangichaza indlela okungene ngayo. Ubumbene kodwa unama-storms wawo. Bayahleka kodwa kunama-storms akhona. Yeah, and then bayahleka kodwa kuney'nsuku zakhona zokunjani zokukhala. Yeah. Understand that? Social media is causing a lot of people to be under depression. Because iy'thombe ezivele lapha zinhle. Eh, lo Christmas uKhisimusi wami lapho ungichaza. Muhle. Kodwa there is a lot there going on that you don't want to be part of. Emsindisi. Uright ke. Manje ngoba lenkosi. Hayi ngifisa noshintsha umndeni bana hayi ngathi ngiyadinga. No right. Yabona wakini no chaos. Right. Ngoba nalo wakithi chaos. Bakakhamba kahle Abanja. Ubona wena bangabe sishutha ngaleyo Sunday sihleli around the table. And then kube kwalo ukuthi manje uma nefoni esivitirize sonke njengomndeni. By family time, dinner time. Kuney'nkathi lapha nefoni ngeke uze uphakamise. Watafula lengasifuni umuntu uvele ekamerweni, omunye edlele ekamerweni, omunye edlele ngaphandle, omunye edlele. You see, there are times. But mhla sifuna ukushutha, sifuna mhla singadli. Yeah. Kuba nesuku khona then kwakudla lokho kuba nzima kube khona lokho lokufika no two piece wakhe efika nawo sokufaka ikhikhini. Wena mhla ubona lesi sithombe uyaconclude ukuthi ayi ngiyakwazi abamnandi lawo. And then khona bahlezi nje, hlezi dliwa inyama no hlezi dliwa inyama. Engizama ukusho ukuthi everybody is going through a storm. Ukuthi akafeyisana nento afeyisana nayo doesn't mean ukuthi akafeyisana. Yeah. Ngcono wena ngoba uyasebenza no ungasho ukuthi ngcono ngoba ngiyasebenza. Because nawe ungcono ngoba nawe awehlele nje. Because as much as ungasebenzi kodwa nami khona lapho nje. Omunye uyasebenza ufisa ngathi akamsebenzi. Mayevuka ekuseni ethi emsebenzini ngathi ngavele nje uvale ngalowo msebenzi. Ngathi ngavele kube i-COVID uvale i-country kungahlanganwa kusetshenzwe online kusetshenzwe non distance and non hostel. Baba ngabana Nkosi. Because uyacabanga ukuthi awu sengiyakhona. Baye emsebenzini uhambe kancane. Hey mawusubuya ekhaya. Uwe lo then uhlale uyi-accelerate. Why? Because emsebenzini there are these things ezi-heavy on you. So engizama ukusho ukuthi sonke kukhona la sidlula khona. As I'm closing, there is a song esiyithandayo. And then mtshela oseduze ukuthi hayi ngisaba kodwa kahle kahle umfundisi wami wamhlala kwi-script. Yeah, but ke there is a song bazalwane that I love. Sonke siyayithanda. Le ngoma ethi "It is well with my soul." Amen. And then siyicula singayazi ukuthi le ngoma yaqhamuka. Sizwe simnandi but we don't know ukuthi yaqhamuka kanjani. This song yabhalwa indoda ogama layo linguHoratio Spafford. Horatio Spafford. Horatio Spafford. Yeah. Was a social as well. And Horatio Spafford was our, there was a time whereby this man was a lawyer. Khululeka phela ungathi right. And then, so now, there was a time whereby this man, why a businessman, a lawyer, and also a real estate, I invested in real estate in our building in Chicago. And then this man was very good and very powerful when it comes to business, a wealthy, and amantombazane akhe awu-four. In fact, wayenamantombazane awu-four, bese ba umfana oyedwa. This man, and then, or wayewumzalwane eyi-elder ebandleni, angasiyo umfundisi kodwa eyi-elder, a very devoted Christian. This guy, and this is late back in the 1870s, 1870s. Le ngoba yabhalwa kulezo y'khathi. So this guy wagulelwa undodana wakhe semncane lo ndodana. Wakhulelwa umntwana wakhe okuyena yedwa umfana among his children. Wagula washona, wagula umfana washona. Wathi mayiqeda kushona umfana, and then lo baba after that wase ethi go through, kwase ba lelo kunja in the land eChicago, the great fires of Chicago, bizwa ngoba great fires of Chicago. Yakwavele kwasha i-real estate yakhe kuphela. Bathi bakusha iChicago, kwasha nemini yakhe yonke, i-real estate yaphela. After some years washayeka financial, impilo yathi go down. Ithe mayithi go down and then stressed about that, wadecide ukuthi awelise umndeni wakhe baye e-Europe, bawelele baye e-Europe, and then because bazama ukuclearisha ingqondo yabo. Banokholo engenayo on that time engangaleso sikhathi ukuthi angazi kumele ustate kanti seyibhukile indawo ukuthi bahamba umkhukhu kade ngikhuphe angethaba. So now wase tshela ingane zakhe nonkosikazi wakhe ukuthi asikwazi ukuhlehlisa because vele bese sibhukhile, and then gibelani umkhumbi, niqhubeke niye ngaphesheya, niye lapho, mina ngizonilandela. Ingane zakhe eziwu-4, unkosikazi wakhe, they enter in the boat and becrossa in the middle of the ocean, and then iyashayisa a certain object inokunja umkhumbi kabo, wadrown. Njengoba udrowna, and then iy'ngane zakhe zo-four zilapho nonkosikazi wakhe, wadrowna iy'ngane zakhe, zashona zo-four. Qeda kulahlekelwa ngendodana in sickness, zashona iy'ngane zakhe zo-four. Mayiqeda kushona iy'ngane zakhe zo-four khona lapho, kwasala unkosikazi wakhe, kwaba uyena osindayo, kwaba omunye wabantu abarescuishayo, bathi iy'ngane zashona. Wawela umama esewela enganayingane in a sinking of 12 minutes, waluza ingane zo-four. Wawela mayifika ngaphesheya umama wasebhale i-telegram masinyane in that pain, abhale umyeni wakhe just a few statements, a short statement esithi, "Save alone and what should we do?" Eveza ukuthi kube yimina kuphela osele, ngenze njani? Ethumela umyeni wakhe incwadi yakhe umyeni wakhe, and then maye receive umyeni wakhe, he was also devastated. Le ndoda ine-stress ukuthi financially i-down, ne-stress ukuthi iqeda kushonelwa umntwana wayo umfana, manje sekumele ethole stress sokuthi ilahlekelwe amadodakazi wakhe manje onke o-four, akasanangane. And then wathi wadecide ukuthi, "Let me cross over ngenkosikazi kuyoduduza umkami, ngiyoma naye through this time." Uthe naye uthe mayisendleleni ewela, and then ukapteni walelo kunja komkhumbi ayehamba ngawo wamtshela, wathi, "Lalela," wathi, "Le ngozi enkulu ehamba nomndeni wakho yenzeke la." Wakhomba lapho ukuthi yenzeke in this area. Uthe maye busy gazing to that area, and then kwehla inyembezi, waseqhubuka amazwi athi, "When peace like a river attendeth my soul my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord, thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul." This song was born not in good time, even though today ijabulisa umhlaba wonke, iduduza a lot of people, but it was born out of loss. Okungenzeka ukuthi the only thing, these casualties abashonile bashona simply because kwakumele kuzaleke le ngoma eyosindisa umhlaba. All I'm trying to say, bazalwane bami, ukuthi we all live in certain situations and go through something. As we're going through what we are going through, but singamlahli uNkulunkulu. Lo baba wavukela ukuthi angizumlahli uNkulunkulu even when it's like this. That's not even a In this world you shall face trouble. Ngiyacabanga ukuthi such a devoted man who is a businessman, and also I believe ukuthi was a king of finance by the time. Such a businessman, very powerful. Emntangu noma ngiyafokuse. Why ehlelwa izinto? Isizathu sisodwa nje ukuthi in this world troubles and attacks are inevitable. All of us somehow we're gonna go through something. If you haven't gone through anything as yet, keep on living. If you say mina konke bekuthebelele all my life, don't worry. This life, just keep on living. Because it draws us closer to God. Troubles and tribulations are not meaning that you are not saved now, but are there to test ukholo lwakho. Uyayicabanga nawe kule situation leyo kwami ukuthi kazi mina ngangiyosala ngime kanjani. I've lost my five children. I've lost my business. Ayikho into esayiduduza ngayo nkosikazi. Sele ngedwa. Sisele sobabili ukuphothana amanxeba. In that, kodwa lo baba ukhuluma ukuthi it is well. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well. It is well with my soul. I think from henceforth, uzoyicula le ngoma with much understanding, with much deeper thought. Ukuthi lo baba akayiqalanga ejabulile ecabanga ukuthi it is well with my soul. It wasn't well, kodwa with his soul it was well. It wasn't well in life. Impilo yayithrowe some attacks, but with his soul it was well. Yakhumbula wesifazane owayeshonelwe indodana oweza kumprofethi wathi mayebuzwa uGehazi ukuthi is everything well with your wife, with your husband and with your children, wathi it is well, it is well. Kodwa esho ingane injani bazalwane? Ishonile, shonile ingane, but injani bazalwane? It is well. I want you to confuse the enemy, confuse the devil. Don't speak of the situation you are going through. Speak of the position of where your soul is in Christ. It is well where my soul is. It is well. Ngisebuhlungwini, ngi-athekekile, ngilahlekelwa izinto, ngiqala unyaka mhlampe nawo abanye bethu. Kodwa where my soul is positioned in Christ, it is well. There is peace. Yile nto esho uJesu ukuthi in this world you shall face tribulation. But kimina niyothola ukuthula. Thola ukuthula. We are closing our eyes, all of us. It is well. With my soul. With my soul. It is well. It is well. It is well. With my soul. It is well. With my soul. With my soul. It is well. It is well. It is well. With my soul. Some have gone through losses. Some have gone through rejection. Some have gone through lack of work for a while. But it is well with my soul. It is well with your soul. Some have gone through loss of their loved ones. There is crying. But it is well with my soul. It is well with my soul. Some there's sickness in their body, but when my soul is positioned, it is well. It's in Christ Jesus. It is well. Ngiyagula emzimbeni, sengithandaza isikhathi eside ngicela inkosi isuse leli live emzimbeni wami, but alisuki, but it is well in my soul. Open the mouth as we pray, all of us. I want us to have this declaration that it is well with my soul. I'm positioning my heart, my trust, my life in your hands, Jesus, and I know it is well.